Smooth operator, smooth operator, smooth operator, smooth operator. Coast to coast, LA to Chicago, Western Maine, across the north and south to Key Largo, love for rock steady, baby. Come and give me the bootolala. Rock steady, baby. Come and give me the bootolala. Rock steady, baby. Come and give me the bootolala. Sweet, oh la la. Sweet, oh la la. Settle down with me. Settle down with me. Say me bring you the loss, say you bring me the chance. Say me bring you the loss, say you bring me the chance. Say we shall live together, husband and wife until the last day when death separate me. No matter what me do, I say no matter what you do, what is meant to be has to be. What you get is also what you, and what you see is also what you get. Settle down with me. Settle down with me. Rock steady, baby. Come and give me the poo-poo-la-la. Rock steady, baby. Come and give me the poo-poo-la-la. Rock steady, baby. Come and give me the poo-poo-la-la. Sweet, oh la la. Sweet, oh la la.
matai aua olo na sua faua vaelua iai tauna na fua le tetea ai mani no lava o le mata o le vai o le a anu moni ua le toi ai ni matai se ona fili fili sui o le fono sili ina ua malo le leilo ai ngilisi o isi fo i ua popoto i le ngilisi ai le ai o se fa auta uta pele o tafa ingata e alona i
last night, been dreaming of you. Please hold me tight, 'cause I can't help the way that I feel. I just can't help the way that I feel. Deep in the night, you took my heart. Now danger's inside, 'cause I can't help the way that I feel. I just can't help the way that I feel. Baby, you make my love come down. Ooh, you make my love come down. Make it go all the way down. Ooh, you make my love come down. Testing. Yeah, if I tell them, if I don't yet to the madam for you to well fear but near fiafi. Yeah, it's about madu do to onole. Twai for in amatalian to proclame. I feel an alamalia to 5 minute. Yeah, on a amatalia leo tato fa mo molinea fiafi of time.
fi o e sau ia la upele isi va fa tau pati leo tele so ia o se inga lea uma ia lea tua fai va vena lo tau tinga lo ola ile na luenga lo tau tua va afeta I tau si fea na ina no utofi o e sau ia la ue si va fa a tau pati leo tele so ia o se wina lea ia lea tua fai va Could you feel you're losing? The why there was no fishing done today. All the boys they were dynamiting. Authorities took their head and went away. Why yes, and I ain't gonna go. I'm telling you the fish is not for sale. So Mama telling you the fish is not for sale. Listen, Rama was not sailing. The crew were only feeling diesel wine. So then they started singing, trading the jellyfish for fishing line. Why yes, and I ain't gonna go. I'm telling you the fish is not for sale. So I ain't gonna go. I'm telling you the fish is not for sale. So low, I'm gonna see when they do what they wanna do. I'm gonna see when they wanna do. I don't know where so I don't know what they see. What's in the want? I ain't gonna go. Why yes, and I ain't gonna go. I'm telling you the fish is not for sale. So I ain't gonna go. I'm telling you the fish. I would take the stars out of the sky for you. Stop the rain from falling if you ask me to. I'd do anything for you. Your wish is my command. I could move a mountain when your hand is in my hand. Ooh, words could not express how much you mean to me. There must be some other way to make you see. If it takes my heart and soul, Check. you know I'd pay the price. Just 1, 2, 1, 2. Ai o lei ka inga le ao o maunga loa ma ka kala ka afi kua lua lea ngai fuai le aso le ainga a sa saumangi e mua ia nga o whaakulou aku i le paia ma le mamalu kele lea ua sasao ngei kulou nga lava e kumu le anganga vivi ma le anganga whaafakai i le alofa ma le anga le lei o le kākou kapaau le langi. Awa leo ua kākou fisila whai lunga o maunga o ao, aile o maunga o liu lau mea, i le soifua maua ma le langi mama. Whai eile o leo whakau waa,
E mumoli a kuai le nganga whaafkai. Pa ia, le au whaingaruenga ka kofi o le akua. Sunga I whaafengainga ma la ku faltua. O kupu mai, o le au fuelo loa ma whailau. O ka māma ki ngā mākua, se I o lava I kā ku whangau. E waku le nganga le whaafkai ma le whaamalo, I le kou lango inga fo I le whaakala ula aku. O le au kalvou ma le whakasa mai matuu ma whanga nea, I lalo le kaikainga le sunga le whaafengainga, a le sunga le koinga ia fōwale asiata, ma le whaltua ia Simoa. Sunga le pleskenge ma le ofisa, ma le mamalu le au kalvou. O lea la a whaafia le ngei a fiafi. Lea la a saungi aku fo I le kulanga o le ka pengpenganga. Ia ua fo I se whaafianga le ngei a fiafi. Ia aele I kako walo le whaafianga. Ia e muamuanga o wala au whaaloalo aku. Sunga le whaafengainga. Sunga le toina ia asiaka. Ia se sumai. Se whaia se kako kalsanga. Ia maleanganga whaaloalo. Ola se o tātou tāpo I atu I le atua. Ia se usu mai tātou pese.
Awa le se me le tupu. E au noa ma le taʻitaʻiga le agaga o le atua. E o foʻi lou toutala ao mai lenei po ma aga lelei mai matou te ioe ma talitonu o mea lava ua faia le alofa o le atua. Ia taulesia ia faamoemoe o tupulaga talavou o tama ma teine o matuu ma faganeanea. Ia avea lava lo latou ola ia fai ma ola e vi ai le alii faafiafiaga ma mea o lenei po a faia iai sona matagofie ia ave fai ma matagofie e faafetai ai le agalelei o le atua ua na faia pea mea lelei mo tatou. Ia manuia lenei afiafi i lau maimoa ma lau silasila ia vi ai le atua afetai le atua lelei se mea lelei e tupufua e aunoa ma le alofa ma le taʻitaʻiga alou agaga. Me lelei uma e faia le tagata ma lona matagofie e afua i lou agaga ma lau taʻitaʻiga alofa. Pei foʻi o lenei po ma le faamoemoe o lau fanau matou te ioe ma talitonu. Ana le ao taʻitaʻina mea uma e le agaga ma le alofa o lau afio matou te lē maua se po matagofie pei o lenei po. E o foʻi le tala mai o ao ma le susu ma le maliu mai o le mamalu o le aofia o le atunuu o uō o aiga o lau aufaigaluega paia matou te ioe ma talitonu o mea lava ua faatupuina e le alofa ma le agaga o lau afio tamae. Ia ua matou talo o le ao matou faasaga atu e pei o le faamoemoe o le ao matou faafiafia i le mamalu ua afio mai nei au maia le agaga o lau afio taʻitaʻina le fanau mai matou uma. O ani matagofie o ani taga i lelei le silasila ma le maimoa ia fai ma viiga o lē na mafua ai le lelei ma le matagofie o mea uma. Ia faamagalo i matou nei mea ane ua matou mitamita vale i so matou iloa o so matou poto. Ia vave ona fesoasoani mai lou agaga e aoao ma faatonu i matou ina nei mea ane ua matou faoa le viiga o le mea e fitoi lau afio o le atua paia. Wa foi faale tonu ma se o le tangata ia e anga le leita mai ia wa o mai i mātou i o wala ia wa mātou talo ia vi ia lo mamalu ia whaamanuina lo walofa i mea uma o le a whaia ia la lava ia te oeke riso o le ao le ekale isia o le taitai o tūpulanga taravou tama mateine o lo suafa o mātou talo atu ai. Amene. Aftai mo le avanoa. Testing. Yeah, ta John le manato le wa te amia I matau tu sa e pe o le masani o le tato wa tunu. Wa mai a fo I ona sau no fa felo I atu le to fai lan to sala. Yeah, o ta mau le nei no po le afio nga ti a kono ya fa ngau. Ia e anga tonu wai le pa ia ma mamalu wa sa sau nei. Ele toi faasilia la se faamatalaga o le a faatalofa ma faafeiloa I atu le autalavo o le falelua ia matuu ma faganeanea e ala ia matou faafiafiaga I lenei afiafi o si maia lau silasila ma lau mai moa. Tupulang falua, Mili, Patsia, lua mai, hey, hey, au wale fefe, hey, hey, sauni.
vau a fesilingia po le ane mafuaaga o lenei foʻi faamoemoe a tupulaga talavou o le falelua. Ia, faamolemole se ituuina i lalo tatou screen. Lenei video o tuu fatasia au talavou. Ia e whaamatalatala tili ai fo'i i le winga o lenei whaamoemoe. Manuia lau silasila. I ta i au taro o e mo se fore na mana ma no se to
Tuku yo tu lona, au mi mau ma ta uleli,
Ia e pea toi mai se pati mo le video asi au tau boulia. Kaina. O le tatonunga le mua le o langa le Samoa, e iai le whaaloalo, alofa, tautua, loto nuu ma le wha maoni, e ufi mea umai le whaatuatua mausali le atua. O lautu, savali ma lau tautala, e ilo aile tamai titi wa le lei o na tapena ina lo na soifua, ma ilo na ainga, nuu, ai maisere e kalesia. The first ma'ulu'ulu tonight is a Siva Salu, a Samoan broom dance, performed by the ladies and accompanied by the young men to the songs Ole Olango Samoa and Oa'u Ole Samoa. Ladies and gentlemen, Ole Olango Samoa.
o mai o misionare ma le tala le lei lau whanua o Samoa. Na taunu uai walo anga na whanua ia mali atoa. Tali langi se ao lau malo. The Samoan language defines our Samoan culture. Without it, there is no Samoa. The translation of the Bible into the Samoan language was orchestrated by the missionaries in the 1830s, which marked the origins of the Samoan alphabet and written language we know today. Faimayo Lalolava Letalie tells a story of a historical moment for Samoa when the LMS missionaries translated the Bible into the Samoan language. Ladies and gentlemen, Faimayo Lalolava Letalie. O ngā tai o sāsi na iwa aloha tuna mawai le tala. One of the many ways the Samoan people celebrate life includes frequent sports that bring together people from several neighboring villages. Some of the pastime favorites include Tangatia, Taulafonga, Seunga Lupe, and the infamous Aingo Fie. Our next number, Nonua Nonua Tongie, depicts the playful spirit of the Samoan people during their traditional sports. No tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, no tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, I'm here, my tongue, yeah, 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 I'm here, for no tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, no tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, I'm here, my tongue, yeah, yeah, I'm here, for they too many times, they say, yeah, so somebody my long, it's a fear. Speaking of sports, I think that the Olava le luer vaenga le on the stage. DJ, ole ato sa tsasi lavalen nonua tong. Ono tama matene yo tu la ia todoma. Tama ole pi, ole siampini, ole lua fe lua fa, efa ka asa, ile likivoli, defa tra mai atu. Ia sidi atu la tongi nei, ile tongi def tra uma. So we are. Go. No, no, tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, no, tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, I'm here, my tongue, yeah, yeah, I'm here, for no, no, tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, no, tongue, tongue, yeah, tongue, yeah, I'm here, my tongue, yeah, I'm here, for they too many times, they say, yeah, so somebody my long, it's a fear. I'm here, my tongue, yeah, yeah,
The traditional communal lifestyle revolves around the Ainga or family. Ainga are headed by a leading matai or sa'o who manages the communal economy, protects and distributes family lands, is responsible for the welfare of all in their ainga, and represents the family in councils. O le mea wa mautinoa, o le ainga, o le fale aonga mua lea o le tama ma le teine sa moni. O matai fo'i, ia iloa na taitai mapu lea le leilo na ainga, a waia fua mai maunga le manuia o se nuu. The ladies will now perform for you a traditional sivaili or fan dance to the songs Samoa Laufesili and Natoa Fia e le Atua Samoa. Our next number is a contemporary spin on the Fa'ataupati, performed by our young men to the song Ta Moe Moe Maia o le Songa Imiti. The Samoan Fa'ataupati or slap dance usually highlights the men's physicality and motions, incorporating a number of slaps. This next number is no different. Ladies and gentlemen, clap it up for our boys performing Ta Moe Moe Maia o le Songa Imiti. Songa e moe mai au, le songa e miti, whale mea mai au,
The next dance highlights the gracefulness of the Samoan Tamaitai while utilizing the coconut shells or ipupopo in their everyday movements, particularly their hearts yearning for their loved one. Please welcome back our ladies performing E Tangi Te Fatu Male'ele'ele. The next group number is called Etelei Aulisami, which simply translates, "There are plenty of fish in the sea." A love song known to many, this Ma'ululu will showcase a different side of the Samoan dance, Olesiva Fatsafiti.
Our final number to conclude the first half of our program is a tribute to all our youth members who have passed on. So many of these members played a vital role in reviving Siva Samoa in Matu'u and Whanganania in the last 10 years. This generation standing before you would not be here today without the tremendous efforts these members contributed into creating the brand that is now Yellowtown. And we would like to remember their names with a moment of silence. Le whaletua le oao ia mailenga savea amani. A fionga de Tiakono, ya vesi peritana tima. A fionga i le li Tiakono, ya laumea tofinga ale. Le tina matua ya mele tango. Whaletua o le awao kanana fo ya folau holi laolangi. Geraldine Tuilangi. Fonga o lo ula falealii. Salome Saili. Sailiane Princess Amani. Maletaulea ya Yulai Beretana Tima. Ladies and gentlemen, Manu Olevaveao. Ia, o le a vavaia tātou foe, a le a whaasau le tātou tau mawhitanga, tātou tono, ia, wa lewa foe ona a tātani le tātou au fia. Nā tātātou nei pese malie ia whaanofo whire mua i tātou au fia. Ia a o
tau au ina atua o tau mea tau ai. Ia, manua maua le abanoa, o nisi nei o alo whaanga wa mawhai ona mamoli mai, ia mo le au talavou le nei tula le afiafi. O le sunga te whiangainga ia motu tau whitee, ma le wharatua, ai mai se le au talavou mai maamaa, e ono se lau tā la. O le awhionga i le senatoa ia whanoti, a toa ai ma le awhionga ti akono ia lau foli, whatua ia e seta whai ai, ma le ainga o whaina, mo le au talavou o le whane lua, le lua awhe tā la, whawhitai lava le anga lei. A whionga whaipule ia whaaui, vai tau tolu, lua se lau tā la. Whionga i le Chief of Staff, ia loa, o fua ina foi mo le au talavou le nei afiafi 5 se lau tā la, whawhitai lava. Congresswoman Ui Fatali Amata Radawagan for ina foi mo le au talavou, Leono se lau tā la. Tumuasele, lua se lau tā la. Chaco and Lipena Asotau, lua se lau tā la mo le au talavou at whale lua. Sunga toina ia tofa la fai, mat whatua ia le panona, tolu se lau tā la mo le au talavou whawhitai lau. Alawhaanga from Seattle, Te Pora Tuilangi, Anna Marie Tuilangi, Noel Whaiai, lua se lau tā la. TJ Tuilangi, mo Noel, lua se furu tā la. From Peau and Susana, mo Nome and Tekai, 5 se furu tā la. From the Tauave grandbabies for Grandma Tekai, ia mo le silafia e le o siva Tekai, ia o lea o lo o Sir, fatua ia Tekai manome, mai ana grandbaby se lau tā la. For Melila from Fleur and Joey, 5 se furu tā la. Ia, ma le isi 5 se furu tā la mo le au talavou. Alawhaanga, ia Tiana ma le manga, for Tele Ani Tu Maloi, 5 se furu tā la. O le mea alofa le FUL events mo le au talavou, al whale lua se lau tā la. Whawhitai. Rati tau ave, mo Nana Tekai, se lau tā la. Ia, whawhitai lava le anga lei ma le alofa foi i le nei au talavou. Ai malo si talo ana le le wale wana ai tanga. Ia la te fai pesi sta talo. Ia ele lava lotu. O le ale te le lotu e le te lava e vi e ai ro anga le mo lo walofa. Tau mafa o e foi mai mo ma to nei vai anga le po fa fitai i lo anga le fa pa ia ma fa manuia ai foi ma feinu. Ia whai mala e mana tuairo uanga le lei ma lau wha o le tanga, pāwhitai Iesu. Amene. Ia aro ia le tau tengo le afiafi, o whai si umi o le afiafi, taro whātu. Pāwhitai le whoahe mu, pāwhitai le anga le lei nei au tala vau vai, nei fwoi au lotu ma le nuu. Sometimes I wonder just how things happen this way. And I'm just reminiscing
What did I say to make your angel eyes turn my way? What did I do, baby? Ooh, if only I had the world, I'd give it all to you, baby. Rocky rocker from side to sea. Get ready to Ia o ara mani e pere sa ringo le sua ne fiafi. Ia o nisi fo ine o lo faanga fi fa ilo atu. O le manga savea mo grandchildren uma o lo o sisiva ne fiafi ono sputsala. Faritua a o mai fale asao. Sao fai maunga mo can tasid salautala. Ia ta tonu o lo o wasauni ia fafifianga o le tato intermission. Ia ai ale fa moe moe fo ele nei afiafi. Somebody is working out the sound system. The sound system. I said the gyrator. We're moving through space and time. I believe our first intermission performers are ready, performing for you tonight. Bese Ole Tatau by Tropical Band, the Malofia Ladies of Falelua Youth, showcasing one of Samoa's treasured artifacts, the Malu. Usila mai moa malau sisila. Ia whawhetai, tele lava fia siva atu ia a tono lesi siva ia o tato tau whaipea uma
Our next special performance is one from Yellowtown's very own Geraldine Simatu Mafanganania Siata, performing a solo dance number to Do It by Pacific Soul. Yeah, as I mentioned, the next performance is by Geraldine Simatu Mfanganenia Siata, performing Do It. Ladies and gentlemen, our Pepe Dini. Right. O nisi o lo faanga ua fa o mai fo'i o le tamaita ia Sandy Masamu mai Alaska fua ina de selau tana mo le outside of Falua. Sungai na wa ia Timo, LJ, Isabel, and Tane mai Alaska fo'i selau tana mo le outside of vote. Five tight. Lotoa Brent Thompson, Margarita Thompson, mo le outside of vote Falua dua selau tana five tight. Sungai Beria Myth and Meto Fai'ai, dua selau tana fo'i mo le outside of vote. For Tautine from Sili, duas futala. Mofana was a fulu from Sili sea, duas futala. From Fatui to Ele, Motekai, Selautala. Alafaanga mo outside of vote, Mayatui Loma, and Labor Day Atanoa, duas selautala, faftai.
From Loi Te Maafo, mo le au talavou se lau tāla. O le awhionga ia teito tuilangi, mo le au talavou e se lau tāla. Sunga i le toiina ia Eleasaro, mo le wharitua ia Pito Vau whaataa, fo ina fo i le lua se lau tāla, mo le au talavou whaafetai. Mo le siva leo tra mai atu, Geraldine, fo ina se lau tāla mai le awhionga si akono ia langa i pātu. Sorry, mai langa i pātu and Vern Savia o fa saonga. Mo din se lau tāla whaafetai. O le siva le asoai o le siva ali'i. In any Samoan gathering, there will always be that one auntie or uncle. Yep, e ona tātou silafia e o atu e steal the show. The boys will now portray what I'm talking about. But before they do, we'll also sila atu i le au serve, a le au talavou le nei afiafi. Ia o tamama tina mātutua ia, e whaamatua ia i le mawhtanga tupulanga talavou a le whalelua. Truly, they are the backbone of the Whalelua youth. Ia o le siva lea tātou whaatasi, ia ai sa o tō malunga le stage, e te lue mai lava le meolo e iai. So ia. Ia, mai se patsele mo le awali ia. O le mea lofa a le kalapu malosi a le skopa ia wafua ina mo lo nei tangata whaatau wa ai dua se lau tāla whaafitai. Mo le silafia o tracks umalava o le nei afiafi sa tau mawhai lava ia alom whanau ina ia usuina uma se i vanga nai le intermission ia. Le ala le a pepese atu ia le vaenga le praise team an whalelua ia nei pese fo'i ia ai aso lato sao mo tato wha moe moe nei afiafi.
Tasi.
Deo te onai. Yeah, for tight. You see now the bang on the praise team. Yeah, manua mo leva noa. Alofa anga mai amuni vai longo longo for fitu nai and Genie longo longo se lau tala. From Harlem Soli Ai. Yeah, mo Ozzy se lau tala. Tai lava. Lupelele and Esau Lefiti for faangau mo faanau na ainga sa faangau tasi de salau tan laugh of time. Na o fa uina ne yaso mai kana na fo se pulona fanelii for ina le lua salau tan la mon out vote. Anthony Fanelii from Georgia for ina mon out vote salau tan la. Scat Wells for Eli and Oki Ngaloya Dimas Futsala. Third generation Saifaloi family from Netini Misioka, Dimas Futsala. From Fiti and Liz Puni, Mon Outsaravo with Luasela Utala. Reverend Etewati, Fatsuaya Ayafano Toilolo. Reverend Kireko Leo, Marfatsuya Danet Koloi, and Lima Selauta Alawa for Ina Mole outside of Owen Fan Lua for Aftai. So it's asking Tato performance on the intermission on you ought to either Vangal on a Lua or the Vangamon Moody for you and Fatmo Moed for Lua or the Pese or the Ausuina Avelo Wola. Iao nga. Pass out my dessert from in the morning. Testing, testing, testing. Ia leanga lema na ova nga yo te sau te pese. If I had me, you know, one if I order the first pack, Hawaii, maybe I never pay over the stuff I want to know what's it by in Hawaii. Testing. Testing.
spati mo le awalia. Ia malona vale on the side. O te pena mai na au talavou mo le afa muni muni o le wha moe nei afi afi o nisi fo nei o lo whaanga wa mawaina o le sunga i le whaidau tusi au au ia na whatali whatua ia lipine whale lii mo Gini maftu unai Teresa longolongo lua se lau tā lau fo ina whaftai o le homeroom room 305 Ale Festpac Choir family mo awesome. Dua salau ta'ala whaftai lava. Leila wat fa'ati atu umalo fa'anga nei ai amataina ta prokalam. Yonga tia kono ya fa'angau ya male fatua ya norma mo le au talavou fo ina le tolu se lau ta'ala. Fa'angau mal fatua mo whanau umale ainga sa fa'angau tasi le se lau ta'ala. Fa'angau mal fatua ya norma mo tapuono madini fo ina le tasi le se lau ta'ala. Ya, tu fatasi umalo fa'anga le afionga tia kono ma fatsue lima se lau tala mo le talavou fa'aftai. E ina ia lo fa'anga o lo au mai online fa'amon mole lava. Upumoni longolongo fo ina mo le talavou ma Teresa longolongo le lua se lau tala. O le whaletuan te akono ia Grace atu atasi siliva o fua ina le tolu se lau ta'ala mo le au taravot whanlua. O le whasaonga, o le mea lofa, tolu se lau fo ina le fatua ia Grace, ma le afionga te akono ia lupe foanga mo le ofisiliva mo le au talavou. Dua se lau ta'ala le mea lofa mai le sunga le whiangainga ia le ituala sa, ma mtangi ma le tu lua, le e ka le sia ni uli ia mo le whale lua. Dua se lau ta'ala whaftai. Ia, sau se taimi mau atu le atoanga o nisi fo i olo whaanga. Ia, mo teimi nei, te tona manatu wa sa aoni le au taravou mo le afa mon moni. Whale lua, sauia. O siwa ia ua wha moni ia ia wha whiwhianga le au taravou. Ia, te tono le lima ma losi lava leo lo tutoe. Ladies and gentlemen, lo moenga i le papa, followed by Tuli Mai, Tuli Mai. So
for mole mole, oi to me o mele le tu for fine. Oh so nei mele to me awe, ilo fia te poi to hane. Tu moi for mole mole, oi to me o mele le tu for fine. Oh so nei mele to me awe, ilo fia te poi to hane. Oh let's la la go fa la la mo ro la tell for some more you. No for. Tomorrow. A Samoan Whawhiwhianga is not complete without a sasa. A sasa depicts the everyday life chores of a Samoan ali'i and tamaitai. In this contemporary sasa, the youth will be performing the song Minoi Minoi Minoi, depicting the everyday actions of making food in the umukuka. Once again, ladies and gentlemen, Minoi Minoi Minoi. Tomorrow, Nofo, tomorrow, Nofo, Sylvia. Mina, mina, minoi, mina, pesadoi, asina siva o naoi, no fa pepe o vai, sumichi sumani pesapoi. Mina, mina, minoi, mina, pesadoi, asina siva o naoi, no fa pepe o vai, sumichi sumani pesapoi. Salute the tangi tangi away. Oh no, no, so we the father, so we the father, baby. No, Tarsela. Na fiai na lava le minoia le wadi ia. Ole. Minoi mai le ono se lautala. DJ, te sautas. tomorrow, Nofo, tomorrow, Nofo, Sylvia. Awalava ne te uase ne. So we the
Our final number for tonight is entitled Lela Wangoto Isalafai. Saulia. Sauni mo tawanu. Ene alo atu le au tarafo mo lan tawanunga ni sine olo faanga.
mo le whanau a siata masimoa mai le ainga am tuanai mai noam se tanga fo ina lua se lau tāla. Lafi Majani mo le au talavou se lau tāla, Pio Sele mo le au talavou se lau tāla. Sunga le whiangainga ia Februari, longo leo ma le fatua fo ina se lau tāla mo le au talavou. Neta ese Pelerina mo taito ma seni fo ina le ono sfut tāla. Le o Soswani ia afo ma interia ma le whanau umaulo iei Hawaii fo ina le tolu se lau mo le au talavou. Samu Fruen mo le au talavou se lau tāla, Timoteo Laulangi se lau tāla, Hanalei Utu se lau tāla, Upumoni Longolongo Lua se lau tāla, Natalia Palamo se lau tāla. Uputaua Faleali'i mo Teresa Longolongo fo ina le tasi se lau tāla. Bridget Ale, tasi se lau tāla. Tāla meleke mo linga, mo voa komisi malau mo linga, 2 se lau 5 sfuru tāla. Uputaua, o isi foi alo faanga mo pepe, tasi se lau tāla. Ala isea 2 sfuru tāla, isa ako sa ini mai Alaska, 2 se lau tāla. Ia o nisi nā o lo whaanga, a whai o misi atu se tasi, ia whai loa i le lau, whi tō lau ina atu. E le lei lawa tātou tā ape, ia o manino uma tātou au fia. Vanessa Simanu, ma le fomai ia au mua vaksa Simanu, o lo whaanga mo Yellowtown, tōru se lau tāla. Staff Sergeant, Sailelangi Manu from South Korea for ina se lau tāla mo le au talavou. Jennifer Ngata Yalasua ma Nathaniel from Hawaii for ina se lau tāla. Yeah, o le atu i atu lo le avanoa i le fionga lantausa. O le fionga le fonga fetalai, ia Savali talavou ale, marfatua ia Beauty ale, o fo ina mo le au talavou le 2 se lau tāla. Whaari fia pati. E apea toe, mai lawa se pati nā mo le au talavou. Ia ta tonu wa o malisi ui e wha moe. E watu le nganga whaaftai, sunga i whaafengainga mwhaltua, tupu mai e me se foi mamalu le atunu ua mwhai o na whaatasi mai, lango sua foi, wha moe le nei au talavou. Le a foi se vai, le a foi se wha le tonu, pati wasala, ia alofangia, ia le lilo whaiwa o fiti ngā mauta nei, ia nā tia i whatu ala vai, se wha le tonu, mo se vai fo i le au talavou. Mātou te talo le atua, o a fo i ni tupe mani, o a ua wha mauina le nei a fiafi, i anga lei le atua to e wha tūtou muatu. Stephen fo i luma la tātou tau mawai, ia mai le mawaianga e tuatala, o manuna, o manu fo i nei. Ma le wha alo lava, ia ala, tāu ni atu le tau alunga, e pō e fo il tūlana o nei a fiafi. Ia, o le alo le, sunga le whaafengainga po le suna to inga, le ala taulunga le a fiafi. Ia, ma le whaalo a mai a, ia na saunua tu fo le sunga to ina, e wha mai ai fo il tātou wha moe, pe o le mea na amatai ka tau le atua, tātou whai u fo i le atua, ia, ma le whaalo lava, whaaftai. O fo ina fo ia manuia ma Bridget, mo le au taravou a le wha le lua, le wha se lau tāna o lo whaanga,
Tolu se lau tāla mo sa nele lofi ma tofinga ale, ia ma le se lau tāla mo se maia ale. Whawhtai le lofa. O le a talaina le siva, po le tawalunga a le whalelua, le siva uatea a siata i le tasi le awhi tāla. Whawhtai, DJ. Tula'i. Tula'i. Ua foaina fo'i e fiafia mo Laura, Laulangi, ma Laura Lei. Le limas furta la whawhtai. O le tawalunga sa talaina i le tasi le awhita la. I tu au maswafa whale ali'i fo'ina te selau ta la. For Pula Girls, mai ne Fionga Chiakono, ia Paulava ma Rose Miller se lau tā la. Fia vea holi mo le au tala vau, mo le tauanunga le au tala vau e tasi se lau tā la.
O le a whaatau wha atu ia le au taravou o le whale lua. Ia. A iei lava se anga wasasi. Ia po o se tanga foi wale a toa i lau sila sila. Malu ave whale. Sau se taimi sau no atu mātou tama. Le stonga toi ina. Ia. E anga tonu ai foi lo tau su mai le nei afi afi. Aole a mātou whaatau wha atu. Whaafitai tele lava le anga lei. Whaafitai le alofa wa tele le nei tu la le afi afi. O mo na whetalai atu lea whetalai ngai leo tau sala i a whaangau. O lea whionga fōi le riti a kono o nea whio anga i maiso le e ka le sia. O manatu fōi le toi whaasilia se leo o la mātou upu lava na. Ai a whai o iaini whaale tonu o le nea fiafi o le popolenga lea. Ni meane wa sanga saa mo so ona ta fiti fiti. Ona whaile malape o le nei nuu male au lotu. Ai o tu walofangia o ani whaale tonu o le whanau ia e matua atu i nā whaafia fianga. O a whoini le lei mani mātango fie. Ia e peo na whai atu le temi ua mawai. Au mai e ave e whai mavi inga o le atua. O le tamau a inga fōi ma le sosia o lo tu wanga le lei. O le lea. O le ngā whatauli maina i le nei a whioanga ma le au talavou. Ma le au lotu. Le tele o le tamau a inga o au tō whaina le nei pō. O a inga ma wō. Ai maisi o le au whainga luenga pa ia le atua. O le mālo wa whio mai. Ia pa ia fo i whaleanga nuu. O la upulenga i le sui whenga inga taulangi. Whaafitai tele le anga li lei. Ai maisi o le lasi o le au whainga luenga pa ia le atua o tupu mai. Ua sau no atu le lau tau sala. Ia mātu te whaamanuia ma whaafitai tele atu. Ia o nai upu ia. Wa alo whaatu wa whaatau au ngase foi wa lewa le awhiawhi o tae au le sāpati.
Ua le ole lea I lautou whaaloalo, lautou a fio mai wa matango fia ai. Le wha moe moe o tupulanga taravoi o le a fio anga nei ma le au lotu. Ia o le ua au mai a tia o le au whainga, o lautou maa au, o le atoanga o le tupe na maua I le wha moe moe a atoa le ne e tolus furu wafe, se lau tolus furu ma le 5 tā la. Ia mai se pati pati lau taravou. Tolus furu wafe, se lau tolus furu ma le 5. Ai masalo o se whaitaunga wha nati nati lea o no le atatu. Ta ape, ia wha manuia le atua, na o le atua o lo iai le manuia, o ia foina te silafia mea o tau fōa ina, whaafitai le tali wala au, whaafitai le whaalo alo mai, wa le ole lea o lau tau pule whaamanuia le atua I mea uma. Manuia malo longa o le pō, manuia le alo atu le atu nuu, ia matātou I le sāpati a tae au, ai masio foi o tātou e whakaa sa, ia whaamanuia le anga I atu I fontanga le ka le sia nisi foi o le au whainga luenga ma uo, malanga mai Amerika, o whanau tāru sia o whengainga le nei nuu maan taulanga soifua whaafutai tele, le anga le lei, manuia fontanga le ka le sia, o tātou whailoa I le nei vai tau o le tausanga, si o tātou tālo. Na o mātou wā mata I lau whio e tau foi o na whaafoi atu mea umalawa. A whai e iaise vi inga o se whaafetai, ia foi atu I lau whio o le na mafuai mea uma. Ia whaafetai nei pō ta māua e whai mo I mātou, o mātou fia ma o mātou a inga, o mātou o ma au mea mai, o le pai o le mālo ma le atu nuu, o le tala le lei lau au whainga aluenga. Whaafetai le mātango o fie wa e au mai o malio mātou loto o lau pule lea. Mātou whaatu ese a whai wa ia I voini whaale tonu, e poto lava le tautai ai le atoa atu I lona wa. Ia e lofa whamangalo le nei au talavou o le nei nuu ma le au loto. Whamangalo o mātou tangata le atoa toa. Ia I lunga o le nei mamalu. Ia I lunga o ainga ma uo o le au whainga luenga tutofi. Le manuia o la wafio le atua le tamaa. Le alofa ma le file mo o eke riso o lo mātua li whaola. A toa ma le mafutanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Ia I o mātua lunga le nei pō maaso o lo manai. Ia I le whaavavau lava. Amen. Manuia se lua mo le nei pō mātango fie hip hip. Hip hip. Ia manuia tele le afiafi whaafitai.
control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.